pertama, asyirku billah, syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Syirik sudah tentu menjadi dosa yang besar, dan bahkan syirik adalah dosa yang paling besar. Kenapa syirik boleh menjadi dosa yang paling besar? Karena Allah Subhanahu wa taala boleh memberikan ampunan kepada dosa-dosa yang lain. Tetapi syirik tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala jika ada seseorang mati dalam keadaan melakukan syirik dan tiada kesempatan untuk dia bertaubat. Dosa-dosa besar yang lain, Allah Subhanahu wa taala memiliki rahmat yang luas. Jika seseorang melakukan dosa, kemudian dia tidak sempat untuk bertaubat, masih ada harapan untuk dia mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Orang yang beriman tidak akan putus harapan untuk memintakan ampun bagi saudara-saudaranya yang meninggal dunia, meskipun mereka meninggal dunia dalam keadaan melakukan dosa besar. Orang yang mati ketika tengah merompak, tentunya mati dalam keadaan melakukan dosa besar. Orang yang mati dalam keadaan merompak, tentunya dia tidak ada masa untuk dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mati ketika tengah melakukan dosa besar. Tapi perbuatan dosa yang dia lakukan bukan syirik. Maka jika ada orang Islam yang mati dalam keadaan seperti itu, maka dia masih layak untuk kita mandikan sebagai seorang muslim. Kita kafankan sebagai seorang muslim. Kita solatkan jenazah sebagai seorang muslim. Kita doakan agar Allah memberikan ampunan kepadanya. Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu'an. Ya Allah, berikanlah ampunan kepadanya. Ya Allah, berikanlah rahmat kepadanya. Ya Allah, berikanlah kesejahteraan baginya. Ya Allah, berikanlah maaf kepadanya. Masih ada harapan untuk dia mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, tetapi syirik tidak. Orang yang mati dalam keadaan syirik, orang yang mati dalam keadaan menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, tiada sedikit pun harapan untuk dia mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala yang apabila kita tahu dengan pasti. Saya ulangi sekali lagi. Yang apabila kita tahu dengan pasti bahwa seseorang mati dalam keadaan menyekutukan Allah, maka dia bukan mati sebagai seorang Islam. Dia tidak dimandikan sebagai seorang Muslim. Dia tidak dikafankan sebagai seorang Muslim. Dia tidak boleh disolatkan. Dan dia tidak boleh dikebumikan di tanah perkuburan orang-orang Islam. Karena dia mati dalam keadaan syirik. Tapi jika syiriknya ada dalam hati dia, kita tak tahu, maka kita tengok kepada apa yang ada dalam zahir dia. Zahir dia berasal dari keluarga muslim, maka kita akan perlakukan jenazah dia sebagai seorang muslim. Di akhirat nanti cukuplah Allah Subhanahu wa taala yang menghisab dia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, hadirin rahimakumullah. Al-Imam Az-Zahabi memberikan kepada kita perincian tentang dua bentuk syirik. Al-Imam Az-Zahabi berikan kepada kita perincian tentang dua bentuk syirik. Syirik yang pertama adalah engkau menganggap ada tandingan bagi Allah. Engkau menganggap ada sesuatu yang memiliki kuasa seperti kuasa Allah. Ada sesuatu yang boleh menyembuhkan penyakit tanpa izin Allah, tanpa keperluan kepada Allah. Ada sesuatu yang memiliki ilmu, mengetahui segalanya tanpa pengetahuan dari Allah. Ada seseorang yang boleh mengabulkan apa sahaja yang kita mahu tanpa ada kemudahan dari Allah Subhanahu wa taala. Artinya, jika kita ada keyakinan pada diri seseorang, pada sesuatu benda, ada kekuasaan seperti kekuasaan yang dimiliki oleh Allah. Ada ilmu seperti ilmu Allah Subhanahu wa taala, ada kebesaran seperti keagungan Allah Subhanahu wa taala, ada kemampuan untuk memberikan kebaikan, ada kemampuan untuk menolak keburukan di luar dari kuasa Allah Subhanahu wa taala, di luar dari izin Allah Subhanahu wa taala, maka ini adalah perkara yang menjadi syirik utama. Dan selalunya perkara ini
ada di dalam diri seseorang. Perkara ini bukan sesuatu yang kita boleh nampak dari seseorang. Perkara ini adalah keyakinan yang ada pada diri seseorang, di mana seseorang yakin tanpa ada keraguan bahwa benda ini boleh memberikan sesuatu. Keyakinan kepada benda bahwa benda ini tanpa ada kuasa yang diberikan oleh Allah, tanpa ada kemudahan dari Allah Subhanahu wa taala, maka itu adalah satu syirik, adalah sesuatu yang dikatakan oleh Al-Imam Az-Zahabi ketika engkau menganggap ada tandingan, ada sekutu bagi Allah Subhanahu wa taala, antaj'ala lillahi niddan, engkau jadikan sesuatu sebagai tandingan, sebagai sekutu bagi Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana pula dengan keyakinan batu itu boleh memberikan kesembuhan, sebab dah beberapa kawan saya pun datang ke Bomoh itu, dia celupkan batu tadi ke dalam air dan diminum, semua sihat, semua boleh baik. Kita mula ada keyakinan kepada benda-benda itu. Kita buat amalan tersebut, kita tak buat, kita dah ada keyakinan syirik itu. Artinya kita memang tak datang jumpa bomoh tersebut untuk membuat rawatan menggunakan batu-batu tadi yang dicelupkan ke air dan kita minum. Kita tak buat amalan-amalan itu. Tapi pada diri kita ada keyakinan membenarkan perkara tersebut, mengatakan bahwa iyalah, memang batu itu ada kuasa. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lalu bagaimana pula dengan keyakinan sebagian orang yang mengatakan Allah kasih kuasa pada batu itu sehingga batu itu boleh menyembuhkan penyakit? Ya, secara zahir ya memang bukan syirik. Jika kita beranggapan batu itu diberikan kuasa oleh Allah untuk boleh menyembuhkan penyakit, ya sekarang ia bukan bentuk syirik. Tapi siapa yang boleh memberikan jaminan bahwa Allah Subhanahu wa taala menurunkan kuasanya pada batu tersebut dan menyebabkan batu tadi boleh menyembuhkan penyakit? Berarti kita telah keluar dari bentuk syirik kepada satu bentuk kejahilan. Artinya satu bentuk kejahilan di mana kita berkeyakinan bahwa Allah yang Maha Kuasa telah menurunkan kuasa, sebahagian kuasa Allah pada batu itu untuk memberikan kesembuhan. Ya, itu bukan bentuk syirik yang disebutkan oleh Al-Imam Az-Zahabi pada perincian yang pertama, tapi kita berpindah dari satu bentuk syirik kepada satu bentuk kejahilan. Satu bentuk amal orang-orang jahil yang menganggap bahwa ini Allah berikan kuasa pada benda ini, Allah berikan kuasa pada tongkat ini, Allah berikan kuasa pada keris ini, Allah berikan kuasa pada pokok ini. Kita dah berpindah dari satu syirik kepada satu kejahilan dan amalan orang-orang yang jauh dari petunjuk agama. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, memang dia sudah tidak berada dalam bentuk syirik yang disebutkan oleh Imam Az-Zahabi, tetapi terjatuh pula kepada dosa-dosa lain yang nanti insya Allah kita akan perincikan. Yang kedua adalah engkau menyembah sesuatu yang lain. Sama ada pada yang sama engkau juga menyembah Allah dan menyembah benda itu. Ataupun engkau menyembah benda tersebut dan tidak menyembah Allah Subhanahu wa taala, itu adalah bentuk syirik. Seperti orang yang menyembah batu, matahari, manusia, Nabi Isa disembah, guru ke, jin, bintang, raja, ataupun yang lainnya, jika menghambakan diri kepada benda-benda tersebut, kepada semua makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan keyakinan bahwa mereka adalah Tuhan yang boleh memberikan kebaikan ataupun menolak bala, maka ia adalah bentuk syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang mati dalam keadaan seperti itu, Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberikan ampunan kepadanya. Semoga kita dan ahli keluarga kita dijauhkan diri kita dari keyakinan syirik, dari perbuatan syirik, ataupun kita pun dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari amalan orang-orang yang jahil, yang ada kepercayaan kepada benda-benda tertentu, meskipun kepercayaannya itu ditambahkan dengan Allah berikan kuasa pada batu ini, Allah berikan kuasa pada keris ini, Allah berikan kuasa pada tongkat ini.
siapa kita yang boleh memastikan bahwa ini adalah kuasa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Ini adalah kekuatan yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Memang segala sesuatu terjadi dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Segala sesuatu terjadi jika Allah Subhanahu wa taala menghendaki. Bagaimana pula jika apa yang terjadi sebenarnya adalah tipuan dari bomoh itu? Bagaimana jika yang terjadi adalah bomoh dengan orang-orang yang bekerja di belakang dia adalah orang-orang yang membuat semua tipuan-tipuan itu. Lalu kita pula meyakini bahwa itu betul. Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan kepadanya. Apa susahnya bagi Allah untuk menurunkan kekuatan kepada batu? Apa susah? Kita mula berpikir tentang apa susahnya bagi Allah. Memang tak ada yang susah bagi Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang perlu kita tahu adalah siapa yang boleh pastikan bahwa itu adalah kebenaran yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Jika kita disampaikan kepada kita ayat Al-Qur'an, hadis Al-Qur'an, maka kita boleh terus cari mana ayat tersebut kita boleh jumpai dalam Al-Qur'an. Mana hadis tersebut boleh kita jumpai di dalam kitab-kitab hadis. Tapi kalau setakat dalilnya adalah apa susahnya bagi Allah untuk memberikan kuasa pada batu? Apa susahnya bagi Allah untuk memberikan kuasa pada pokok? Apa susahnya bagi Allah untuk memberikan kuasa pada bomoh itu? Tiada yang berat bagi Allah Subhanahu wa taala, tapi dakwaan bahwa seseorang dapat kuasa dari Allah Subhanahu wa taala, dapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, dapat ilmu dari Allah Subhanahu wa taala, itu adalah dakwaan yang kita semua memerlukan bukti yang nyata dari Allah Subhanahu wa taala. Para nabi dulu datang dengan membawa mukjizat, selepas Nabi sallallahu alaihi maka tiada mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mana-mana manusia. Al-Imam Az-Zahabi sampaikan firman Allah Subhanahu wa taala, "Innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa may yusyrik billahi faqad iftara itsman 'azima." Sungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa syirik, dosa mempersekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Dan Allah boleh memberikan ampunan kepada dosa-dosa selain itu jika Allah berkehendak. Maka sesiapa yang menyekutukan Allah, dia telah melakukan dosa yang besar. Dan dalam ayat yang lain Allah berfirman, "Laqad kafara alladziina qalu innallaha huwal masih ibnu Maryam." Telah kufur, telah ingkar, telah kafir orang yang mengatakan bahwa Allah adalah Al-Masih ibnu Maryam. Wa qala Al-Masih, sedangkan Isa Al-Masih dahulu mengatakan, "Ya Bani Israil a'budullaha rabbi wa rabbakum." Wahai Banu Israel, sembahlah Allah, Tuhanku dan Tuhanmu. Innahu may yusyrik billah. Sesungguhnya sesiapa yang menyekutukan Allah, faqad harramallahu alaihil jannah. Maka sungguh Allah telah mengharamkan ke atasnya surga. Wa ma'wahun nar. Dan tempat kembalinya adalah neraka. Wa ma lidzalimina min ansar, dan orang-orang yang zalim tidak akan mendapatkan penolong. Maka sesiapa yang menyekutukan Allah dan mati dalam keadaan syirik, maka dia mesti tergolong di antara penghuni neraka, mesti akan masuk ke dalam neraka dan kekal di dalamnya. Tetapi orang yang melakukan syirik kemudian bertaubat kepada Allah, mati dalam keadaan bertaubat, mati selepas bertaubat, maka pintu taubat Allah Subhanahu wa taala sentiasa terbuka. Itulah keadaan sebahagian besar sahabat-sahabat Nabi SAW dahulu sebelum mereka masuk Islam. Kebanyakan dari mereka adalah orang-orang musyrik, tapi mereka bertaubat dan sempurna taubat mereka kepada Allah. Mereka mati dalam keadaan Islam, mereka mati dalam keadaan beriman. Dosa-dosa syirik yang dahulu mereka lakukan pada masa jahiliyah dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala dengan taubat yang mereka lakukan.